Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 10, a neu 21 panin ah 24na sung thu ah i et ciangin ah, a masa in ah mipil misiamte tung imin naupangte tungah na pholak hi cih thu hi. A nihna ah Pa in na khempeuh Tapa hong ap hi ci-in ah gen hi. A thumna Topa Jesu in a theihsak dingin a teel lo galpa a theitel om lo hi ci-in ah Topa Jesu in a theihsak dingin a teelte lo ngal Pa in a theihsak kuamah om lo hi cih thu hi. A lina Jesu in a nungzuite kiangah note in a muh uh, na muh uh nate a mu mitte in thupha a ngah hi ci-in ah na gen leuleu hi. Hih Lai Siangtho sung panin ah thu li in ah i pulak nuam hi. Khatna mipil le misiamte a cih ciangin ah tuate Topa Jesu in Pasian a deih lo hi lo in ah a kipilsakte, a kisiamsakte cihna hi. Tua ahih manin ah mipilte zong Topa Jesu in deih, Pasian deih in ah, misiamte zong deih hi. Ahi hangin ah tua mipil le misiamte lak panin ah a kisiamsakte, a kipilsakte pen Pasian tawh kilawm lo ahihnate hong theisak nuam hi. Tua banah naupangte tungah Pasian geelna, Pasian i hong tatkhiatna ding thuthukpite, thusimte pen tua mipil, mi kiphasak, mi kiliansak, mi kitheisakte tungah pulak lo zaw in ah naupangte tungah pholak hi ci. Naupang cih ciang a bangmah thei lo naupangte a cih nai lo in ah, pil mahmah ta leh, siam mahmah ta leh, mi picing milian hi ta leh, kiniamkhiatna le thumanna a nei mite cihnopna hi. Tua ahih manin ah Petru te, Andrew te, Johan te zong picing khin mahmah, zi le ta tawh kikop a, a nu a pa thu mangin kiniamkhiatin ngatsate bengin a ngensiate a pate tawh phopkhawm liailiai hi. Tua bangah kiniamkhiat thumang citak mite pen naupangte cihna hi. Tua ahih man Topa Jesu in ah a gennopna in ah ki-itna, kiniamkhiatna, thumanna, tuate tungtawnin ah ama gam lungdamna thu, gupkhiatna thute mi khempeuhte tungah hong pholak kheh nuam hi. Pa in na khempeuh Tapa ap hi cih ciangin ah Topa Jesu lo gal Pasian in na khempeuh ap khat beek om lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu tungah Pa Pasian in tatkhiatna, thuneihna, vangliatna khempeuh ap hi. Tua pen koi ah mu hiam cih leh Johan lian 15 sungah, Johan lian 15 sungah, Pa in kei tungah thuneihna khempeuh ngap hi ci-in Topa Jesu mahmah in zong na gen hi. Tua ahih manin ah Pa lo gal a cih ciangin ah Tapa lo gal in ah Pa in bangmah pen mite tungah ap lo in thuneihna piak lo mah bangin ah mite in ah lam tuamsa ta hi zong, thu tuamtuamsa ta hi zongin, kipawl tuamnate zong hi ta leh Topa Jesu i tungah ap thuneihna pen Topa Jesu bek mah ah om hi cih phawkin tua Topa Jesu in a piaknopte pia thei, a sepnopte sem thei, a bawlnopte bawl thei, a apnopte ap theihna thu hih lai-ah hong telsak nuam hi. Topa Jesu in a theihsak dingin a teelte lo gal Pa a thei kuamah om lo hi ci-in ah a thumna. Tua man Topa Jesu in ah gupkhiatna a kipan Pa i Pasian i vaihawmna, geelna, gupna le tatkhiatnate, nuntak tawntungnate i ngah kik theihna ding Pa geel thu khempeuh pen Tapa in a theihsak nopte bek theisak hi ci. Kuate theisak nuam hiam cih leh naupang a bangte theisak nuam a, tuate tungah theisakin thuneihna zong pia hi. A teel lo Pa a theitel om lo hi. Tua a teel loh mite in kuaman Pa teltan thei lo cih ciang Pa i geelna theitel lo. Theitel lo ahih manin ah amau i ngaihsutna, mihing ngaihsutna le leitung khua paizia bangin ah vaihawm hi. Pa in ah leh Alpha le Omega, a kipatna le a tawpna ahi Pasian in ah tuni dongin ah amah i siman king pen khel ngei lo hi. Tua ahih manin ah leitung kei zui in ah laihsuk laihto in om lo hi. Mite lungsim paizia tawh kituakin ah laihsuk laihto lo hi. Ama thu pen ama thu bangin tangtangin paisak hi cihna thu pen ama theihsak nop mite telsak in ah, tua mah bang nungzuite in ah tuni dongin ah nungzuite in hong kalsuanpihna le a gen thute pen leitung a bei dongin ah kilamdang lo in ah kip tawntung ding ahihna thu zong hong theisak hi. Jesu in a nungzuite kiangah, note in na muhte uh, a mu mitte thupha ngah hi ci. Note in na muh uh nate a mu mitte in thupha ngah hi ci. Topa Jesu nungzuite en in ah, note muh thu le late, note na muh kei mahmah zong Pasian Tapa Khrist ci-a nong muh uh ahi zongin, ka sep vangliatna le na lamdangte ahi zongin, keima tung panin na ngah uh thupha tuamtuamte, tuate pen a mit mite in a muh khak leh tua a mu mitte pen thupha ngah hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu nungzuite i muhte mah, zatte mah, a tot lampite mah, tua a tawn a mu kha mite mi hampha ahihna thu tuni-in ah Topa Jesu in gen hi. Tua man Topa Jesu i nungzuite i kalsuanna le amaute sep le a muh thute, a zak thute, a genkhiat thute tawh i kipelh loh nadingin ah i hanciam ding hi. Tua lampi tawn loin, tua ama muhte mah mu loin, eima muh dandan ah i kalsuan khak leh Pasian thupha a ngahte kihi lo ding a, Topa Jesu le a nungzuite i tawh kizom a, nungzuite in Topa Jesu tung pana a muh uh thuphate, hehpihnate, vangliatnate, nuntaknate, a mu mit le a kha le a pumpi mi hampha ahihnate tuni-in hong hilh ahih manin, tuni-a i zak thute sungah Topa Jesu hangin ah thuman thutak i muh theih ding thupi hi. Tua tham loin Topa mual siangtho sungah keivumte tuunote omkhawm ding a, kelno tawh gialben lumkhawm ding, bawngno le humpi nelkaite, ganhing thaute omkhawm ding uh hi. Naupang no khat nangawn in zong tuate a makaih ding hi ci. Bawngtalte le keivumte omkhawm ding. Tua zah tawh Topa mual ahi Pasian gam sungah kikhenna, minam tuamtuam, paunam tuamtuamte kikhenna om loin, gitlohnate om loin, kideidannate om lo ding a, siatnate om loin, a kilem lo penpen, a kimu thei pen lo penpen, a kilem, a kigawm thei lo penpen zong Jesu mual ahi Topa Jesu pumpi le ama i gam sungah kipumkhat thei ding ahih manin, tuni-in tuate a mu thei dingin Topa in thupha hong pia hen la, kikhenthakna, kituambawlna, minam deidanna a tuamtuamte khempeuh Jesu sungah omsak nawn lo-in ah, pumkhat i suah theih nading hanciam ciat ni a, telsiam ni. Topa in thupha hong pia ta hen.